Sige. Show your teeth daw. Show your teeth. Dali. Harap ka dito sa camera. Show your teeth. Landi no laway. Pero muna, mamaya mo na kunin. Nag-video eh. Ayun ang bird. Wow, pangit. Wow. Tayo na. Tayo. Hawakan mo. Hawak. Hawak lang. Aray ko, naninipa. Hawak na. Aray ko. Baka kagabi. Mamaya, video pa si Kel eh. Flying kiss daw muna, flying kiss. Flying kiss muna. Achoo! Sige na tayo. Lagay mo kay Kel. Saan yan nilalagay? Saan lalagay yung headband? Ayun. Show your teeth daw. Show your teeth. Pangit. Toyo. Di mahawakan. Tingin ka sa camera, Kel. Hi ka, hi. Flying kiss daw, flying kiss. Wawawa daw, wawawa. Sino bunso? Taas kami ng bunso. Ayun. Nasa lang nose na bango. Ayun. Ang eyes. Nasaan ang eyes? Eyes. Dal muna, dal. La. Belot daw, belot. Show your teeth. Show your teeth daw. Dali na, Kel. Show your teeth. Flying kiss daw, flying kiss. Taas mo na kamay na maganda. Sino maganda? Huwag na umarte. Taas mo na kamay maganda. Ahem. Huwag na umarting ganun. Taas daw kamay na maganda. Dali. Sinong bunso? Bye-bye. Blow. Blow daw. Sing daw muna, sing. Let it go. Sing na. Sing na ikaw. Huwag na umating ganyan. Naarte pa. Arte. Kiss daw, kiss. Kel! Bye-bye na. Bye-bye. Kiss mo na, kiss. Kiss, mami, kiss. Toyo. Sleep na ikaw. Bye-bye na. Bye-bye na. Yung mo tumawa ha? Tumawa. Belat. Ayun na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.